Эпитеты и самая загадочная улыбка. Что же объединяет все эти слова? Кстати, всем привет! Особенно тем, кто любит всякие пазлы. Потому что наши выпуски на них очень похожи. А вот и первая деталь – подсказки от юных экспертов. Головоломки. В коробке. Как С картинками. С картинками. Открывать. И высыпать. Кивы. Там нужно собирать такие детальки, которые сделаны из прочного картона. Интересно. Иногда сложно, иногда легко. То, что можно собирать. Картинку собирать. Можно. Собрать, потом разобрать можно. Да. На столе. По деталям. За один день. Большая мозаика про зверей. С машинками. Разные мультики, может, или фильмы. Что такое? Это часть человека. И штука, которая все берет. Не, ну не все. Знаю мизинчика. Пальцы и ладони. Вот. У человека их две. Чтобы держать зонтик. Наносить часы до свечек. Готовить. Едят. Едят. Чтобы что-то взять. Носить, запитать. Писать. Здороваются. Здороваются. Кушать. Рисовать. Бьются. Чтобы помахать. У вас есть любимая сказка? У меня много сказок всяких. Снежная королева. Колобок. Колобок сбежал от бабушки и дедушки. Потом встретил Мишку, от того тоже сбежал. А потом от лисы не сбежала. Она схитрила. У меня есть любимая про Гарри Поттера. Там есть Гарри Поттер и Волан-де-Морт, и друзья Гарри Поттера. И зовут Рон и Гермиона. Деда, бабушка, внучка, кошка, собака, мышка. Мальчик и девочка и злая волшебница. У меня есть любимая сказка «Лисичка со скалочкой». Лисичка обманывает всех, она хитрая и обманывает всех людей. Она приходит во все дома и говорит: давайте я вам дам вот это, а ей дают это, что она попросила. Мышка побежала, ручка махнула, тело билось. Деда плачет, баба плачет. Ну, мама читает или брат, или Алиса. Твой голосовой помощник. К бабушке пошла. Ее встретил волк. Закончилось все хорошо. Все знают, чтобы быстрее собрать пазл, нужно начать с его рамки. И мы тоже. Первым делом решаем, о чем же будет компотный сюжет. И вот мы думали и придумали. Пойдем в театр, но не простой, а кукольный. Таму адразу мяняем раскладку клавіатуры і пачынаем свой расказ. Тым больш, што нагода, повод вельмі важная і прыемная. У новом сезоне новые спектакли, а значит и новые ляльки? Ну так, даражэнькі, вітаю вас у сценах беларускага тэатра «Лялька» у новым 40-м тэатральным сезоне. І пачынаецца ён якраз сёння. Таму віншуем усіх артыстаў, гледачоў і лялек з любімых спектакляў. Яны за некалькі месяцаў, напэўна, ужо пачалі сумаваць адзін без аднаго. Але больш за ўсё пачатак сезону чакалі дэбютанты. Лялькі з новых спектакляў, якіх яшчэ ніхто не бачыў, толькі стваральнікі, создатели. Мастак разам з рэжысёрам выбіраюць п'есу, І потым вырашаюць, якое рашэнне павінна мастацкае быць гэтага спектакля, якія лялькі. Таму мастак малюе эскізы, потым гэтыя эскізы выстаўляюцца на мастацкую раду, і мы гэта ўсё глядзім і прымаем. Далей за працу бяруцца іншыя спецыялісты. Усё ў залежнасці ад таго, якія сістэмы лялек. Інжынер-канструктар пачынае рабіць механіку, ўсё астатняе. І так паціху швея абшывае лялек. Вось, і так паціху нараджаецца лялька. А потым акцёры пачынаюць яе, як маленькае дзіця, пачынаюць яе вадзіць. Рабіць разам першыя крокі і рухі, движения. Это ўсё складаная праца. Это не просто взяў ляльку так і патрос, і ўсё. Не, гэта вельмі, вельмі складаная праца. Якая пачынаецца задоўга да прэм'еры. Таму сёння я запрашаю вас менавіта прыняць удзел у стварэнні новых лялек. Справа ў тым, што акцёры таксама, якія вельмі любяць сваю справу, прыдумваюць нейкія лялькі. Самых розных матэрыялаў, са звычайнага жыцця дарослых. Як кажуць, яблык па галаве стукнуў, нешта ідэя прыйшла, і ўсё, тады нешта запрацавала. Галоўная ідэя. Ну, спачатку, што я вам пакажу? Я зараз вам пакажу, як вы думаеце, вот што гэта такое? Ну, што гэта такое? Ну, просто, что это такое? Зараз шарик. Ну, шарик, правильно, шарик. Это правильно шарик. А вот тут, ну, во, правильно, вот тут есть дырочка. Некалькі секунд, і шарык ажывае. А потом что не хапае? Вот, не хапае чего? Носика, так не хапае? Ну, як думаете, чего не хапае яшчэ? Вачэй. Правильно, зараз. А зараз увага. Зараз куды глядзіць лялька? Куды глядзіць? У окно. Не, А, куды вверх. глядзіць? Ага, а зараз куды глядзіць? Вниз. Так вачэй жа няма. Як яна глядзіць? Цікавае пытанне. І тут жа адказ. У тэатры лялька заўсёды глядзіць носікам. Куды ён, туды і ўсё тулава, якое пакуль без адзення. Выпраўляем. Просто узялі спонтанна, вот зрабілі так раз, раз, апранулі тулава, апранулі ляйку, во, і вось яна у нас атрымалася. Вось, яна такая довольная, скача, пляскае ў далонькі, на, а вы чего не пляскаеце? Ну, попляскайте ёй. Вот цудоўна. Вот і так вот і пашла лялька. А яшчэ попляскайте. Ой, дзякуй. А наступныя нашы знаёмыя з'явілись дзякуючы музыцы. Гэта яна падказала вось такіх яркіх прыгажунь. Ровненько вот ставьте перед собой. Вот как вас не бачили, главное — это лялька. И самое главное, как вас было не видно, не чутно, а ляльки, ну, заўсёды глядзеліся наперадзе. Вось. Таму, напрыклад, давайте галаўку лево павертим. Ось раз, ага, вот так ровненько, потом управо. Раз, так, Далей можна дадаць ногі. Управо. Гэта ўжо сапраўдны лялечны танец. Управо, назад пошли. Важная дэталь выпуска. Следующая деталька – это опрос. Хотите верьте, хотите нет, но 21 сентября еще и день поиска сказок. Которые можно найти практически везде. В театре кукол, в историях обманщиков. Еще и в вопросах для прохожих. Не детский опрос. Пойди туда, не знаю куда, принеси то, не знаю что. Нет, это точно не про наш опрос. У нас все четко, хоть и сказочно. Здравствуйте! Сегодня у нас день поиска сказок. Подскажите, пожалуйста, помните ли вы сказки, в которых были ворчливые персонажи? Конечно, Шапокляк. Волк, наверное. Джафар. Баба Яга. Вовка в тридевятом царстве, он очень такой ворчливый был, неслушный, плохой. Сказка про старуху и старика вспоминается у разбитого корыта, которая... Кощей бессмертный, там Баба Яга. А где была еда? Мертвая царевна и семь богатырей. Яблоко. Винни-Пух. В Золушке. Так, ну вообще во всех мультиках присутствовали. Маша и Медведь. Вовка в тридевятом царстве, он там пирожки с булочками готовил. Карлсон, который живет на крыше. Варенье. Скатерть. Соломоранка, где много было еды. Колобок тот же самый, не знаю, можно его считать едой или нет. В каких сказках были волшебники? Меч в камне. Ты меня удивляешь, молодец. Страна Оз. Золушка. И там, где джин исполняет желание. Емеля на печке катался. Волшебство. По щучьему велению. Волшебник изумрудного города. Ворчливые персонажи, еда и волшебство. Похоже на анонс компота. Шучу. Или нет? А сейчас задача посложнее. Вы сможете без слов, со звуками и движениями показать персонажей. Например, Колобка. Ну, как-то раз и покатился. А Бабу-Ягу? Так, она вот выбралась. А Незнайку? Ну какие же они незнайки? Очень даже знайки. Даже со следующим вопросом легко справиться. А в финале у нас обычно музыкальный вопрос. И чтобы сказки отдохнули, сможете ли вы вспомнить какие-нибудь песни или стихотворения, чтобы дети ночью лучше засыпали? Спят усталые игрушки, мишки спят. Одеяло и подушки вдвут ребят. Даже сказка «Спать ложится, чтобы ночью нам присниться». Ты ей пожелай баю-бай. Баю, баюшки, баю, не ложися на краю. Придет серенький волчок и укусит за волчок. Збеглі зайки все в лясы, змоўклі птушак галасы. Ты таксама каля мамы, ціха, ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Ну вот, сказки отдохнули и уже готовы к следующей рубрике. Ну, очень толковый словарь. Здравствуйте, давайте знакомиться. Я Яна. Сегодня, конечно, расскажу вам сказку про обычную девушку и парня. Вот только начало истории очень грустное, потому что парня и девушку заколдовала злая волшебница и украла важную вещь, без которой жизнь стала серой и тяжелой. Узнала об этом Василиса Премудрая, у которой по литературе всегда десятки, и поняла, что парню и девушке не хватает эпитетов, слов, которые отвечают на вопрос «какой?», красиво, образно описывают человека. Так она и расколдовала ребят. И оказалось, что были это добрый молодец и красная девица, и засветилось над ними ясно солнышко. А вось у тэатры замест сонейка софіты, каб было добра бачна, што адбываецца, происходит. А зараз мы паспрабуем зрабіць самых складаных лялек, марыянетак. Амаль што з матэрыяла, які валяецца, ну, побач дзесьці валяецца. І так вы мне дапаможаце. Ці лепш казаць, не перашкодзіце. Плечики зламаныя, амаль што вот такая палачка. І вось зрабіў такія тры нітачкі. Одну по цэнтру і по баках. І вось узяў такую шарык, надуў, гэта ў нас будзе галоўка, так? Вось, патрымайце, патрымайце. Вот. Вот такая тканіна, яна павінна быць у форме квадрата. Вы бачыце? Трымай, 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 не отпускай. А ў цэнтры робім дзірачку. Прасоўваем туды шарык і завязваем. Вось, по бакам таксама дзірачкі. Вось, оп. І ўжо ножкі. Але галоўнае, канешне, твар. Лицо. Вось такі, што, прывід, так? А, ну, бачыце? Адна лялька гатова, але не хапае пары. Трэба зрабіць, каб не сумавала. А ў гэтай справе можна дапамагчы? Давайте, спрабуйце, рабіце самі. Спачатку так. Цудоўна. Затым вось так. А ногі? А ногі? А, ногі, ногі, ногі. З'яўляецца і яны. А пасля сваё месца займае галоўны аксесуар. І, здаецца, гатова. Хто будзе танчыць са мной? Кто будет танчыць? Ты будешь танчыць Да. сам? Ну, добра. Бяры вось правой рукой по центру. Вот так, по центру. Зараз я возьму вось гэту ляльку, якую мы зрабілі. Вот глядзі. Вот ножки, глядзі. Все просто. Улево, улево, ножки о, по полу, верно? Бач? Управа, улево, управа. Далей мадэльная праходка ўперад. І танец адрэпеціравалі. Таму музыка. Пошли вправо. Улево. И полетели. Поехали, полетели, полетели. Оба. Оба, полетели. Некалькі момантаў, каб прызямліцца. І зноў пытанне. Пальчаткавыя былі, марыянеткі таксама былі. А якія яшчэ ёсць лялькі? З гэтым дапамогуць разабрацца каты-фінтусы. І тут жа адкрыем вам сакрэт. Яны не блізняты. Проста бываюць выпадкі, калі лялька знікае і тут жа з'яўляецца ў іншым месцы. Магія? Не, дублёр. Вось гэтая называется планшетная. Таму што яна водзіцца наперадзе вось так, як планшет. Вот яна планшетная. Вось, бачыце, запомнілі, як называется? Планшет. Планшет, так. А вось гэтая лялька, яна называется трасцявая. Водзіцца яна паверсе, за шырмай, а рухаецца з дапамогай палачак, трысцінак. Ну чё, снял? Калі зняў, тады давай яшчэ адну імправізацыю. Антракт. Перапынак некалькі хвілін. И как это всегда бывает в пазлах, какая-нибудь одна деталь теряется. А потом думаешь, чего-то не хватает. У нас так всегда с интересными фактами. Всегда трудно решить, какой лучше подойдет. Ну, надеюсь, сегодня мы подобрали все правильно. Самые-самые-присамые. Знакомьтесь, это Мона Лиза или Джоконда. Старинная, очень известная и поэтому одна из самых дорогих картина. Ее написал великий итальянский художник Леонардо да Винчи более 500 лет назад. Хранится это произведение искусства в самом большом музее мира, в Лувре, который во Франции. Картине выделили там отдельный зал с серьезной охраной. Неудивительно, потому что 100 лет назад ее уже воровали, а потом искали 2 года. А нарисована Мона Лиза не на холсте, как обычно, а на тонкой деревянной доске из тополя. На картине изображена женщина, скорее всего, жена торговца, которую звали Лиза. Но здесь надо смотреть не в паспорт, а на загадочную улыбку. Когда видишь лицо целиком, кажется, что женщина улыбается, но если смотреть ниже, улыбка пропадает. А все потому, что художник использовал особую технику, чтобы сделать улыбку таинственной. Еще один секрет – маленькие буквы и цифры в глазах. Это как тайное послание от художника, которое можно увидеть только под микроскопом. А вот у нас от зрителей никаких секретов нет. Прывітанне! Прывітанне! Што ты робіш кожную нядзелю ў 12 гадзін? Гляжу компот, канешне. І гэта правільны адказ. У нас заўсёды так. Адказы правільныя і цікавыя. А для адной лялькі патрэбен адзін артыст? Ведаеце, нет, не заўсёды. Ёсць такія лялькі, дзе водзіцца і двума акцёрамі, і трыма, і чатырма. І ўсё на маленькім кавалачку сцэны. І гэта ўжо магія. Вось, трымай. Вот так. Я трымаю, а ты вось глядзі, ножкі. Вось бачыш? І вон ідзі ножкамі, вот ідзі просто ножкамі, ідзі. А вось і ручкі пайшлі. І тут жа галава. Будешь смеяться тады? Давай. А ты так где? Ой, шанова! Гук апладысментаў. Прыйшла. Але не спяшайцеся выходзіць з глядзельнай залы. Гэта яшчэ не ўсё. Ну, а раз у вас такі прыгожы дзявочы калектыў, я вам прапаную вось такую прыгожую, амаль што настаўніцу, такую файную жанчыну, такую кобету. З якой таксама заўсёды побач не адзін артыст, а некалькі. Давайте зробім паходачку, давай это тулавам улева, право, так, напрыклад, так. Ну, так, оп, тю-тям, тю-ду, тю-ду-ду, па-ла, тю-ду, фа-ба-ду-ду, тю-ду, шибиду, ку. Ну, вось. Да. Да. Не ў голасе сёння я. Здаецца, у гэтым месцы ніколі не бывае сумна. Не толькі на спектаклях, але і на рэпетыцыях. А у вас есть любимые ляльки? Яны ўсе любімыя, але ёсць лялькі, якія зроблены сваімі рукамі, менавіта зроблены не толькі мною, а з дапамогай маіх дзяцей. Мы разам рабілі гэта все. Дазвольце прадставіць. Мадам Брошкіна. І, канешне, у такой лялькі павінен быць сябар. Таксама незвычайны, неабычны. Оп. Ну, вот такі сакрэт. Ён мяняе вочы. Ён калі злы такі, а калі добры, вось такі. А яшчэ, калі загадзя заранее насыпаць у спецыяльнай дзірачкі ля носа пудру, бычок можа і пыхкаць, як у мульціках. Калі ён злы. Але сёння у яго настрой вясёлы. Можа, таму што убачыў наш апошні ў гэтым выпуску нумар? Аліса, не бачна? Не, а мяне? Таксама не. Таму што мы Прывіды! Почти у всех сказок, которые мы нашли в опросе, хороший финал. У нашей программы тоже. Хотя нет, не просто хороший, а еще и музыкальный. Ама, Лил, Queen of Drama, буду самой главной героиней сериала. Я как Little Mama, заедаю как реклама. О, мама, о, я Queen of Drama, Queen of Drama. Ама, Лил, Queen of Drama, буду самой главной героиней сериала. Я как Little Mama, заедаю как реклама. О, мама, о, я Queen of Drama, Queen of Drama. Ама, Лил, Queen of Drama, буду самой главной героиней сериала. Я как Little Mama, заедаю как реклама. О, мама, о, я Queen of Drama, Queen of Drama. Я надую губы, будто булочки в буше, но тебе совсем не важно, что там у меня в душе. И ты видишь лишь обложки и улыбочки в цветах. Я сияю, как бриллиант, но внутри я еще та Bestie, bestie, bestie girl, bestie queen, будто Меркурий. Каждый мой каприз видишь ты прямо по ТВ. Да, я буду жить и светить тебе, как огни. Если будет грустно, то зови меня Drama Queen. Ама, Лил, Queen of Drama, буду самой главной героиней сериала. Я как Little Mama, заедаю как реклама. О, мама, о, я Queen of Drama, Queen of Drama. Ама, Лил, Queen of Drama, буду самой главной героиней сериала. Я как Little Mama, заедаю как реклама. О, мама, о, я Queen of Drama, Queen of Drama. Вот это я понимаю. Пазл сошелся. Сапраўдную тэатральную ляльку зарабілі. Кастинг на лучшего колобка провели. Очень загадочную улыбку рассмотрели. Осталось только посмотреть новый выпуск «Компота». И сказать самое сказочное пока.